Je kok chaplaimani YTF ni tamno twi nok tini kok chaplai. Belai no hambai chini medias no, chwng tini oro kaisa kok chapmung panda hakhe chini bwskangni tang bwtang rok bahai khe tangwi thangnai je chini tabuk bwskango chini Tiprasa rok chini kwbangma je manthai twi chwng abono no bises khai chwng importantly kok chaplai. Ani bwskango chwng uansugwi tongo chini party ni hoite kaisa oro kwbangma chini Agartala sohoro yakeba tei kami amchaio bisi bisi o thangwi chini je Tiprasa Accord, Greater Tipraland, illegal immigrants abono twi je kwbangma campaign khainani abono twi bo chwng campaign khainani bai chwng tini kok chaplaikha. And somoi phaimani bisingtwi jotono sai rwnai. And abo kisa chwng tabuk kisa secrecy tongna muchungo. And abo ekdom like a kind of abo kaisa history, kaisa itihasik nungnai abo je chwng khaina thang tongmani abo wngnai. Like tang male chwng abo tabuk sai rwkha hwnkhe ono party rok abono twi ono uansuknai se. So aboni bai chwng abo tabuk kisa chini party ni secrecy maintain khaiwi bwskango history khe kaisa movement wngnani thangwi tongo. Abo chini party ni bisingtwi ya, as a Tiprasa wngwi hai se. Not as YTF, as TWF, as Tipra Motha wngya, Tiprasa wngwi kaisa bwskango movement kotor wngnani thangwi tongo. Tini Bharat haktorni Pradhan Mantri hai khe Narendra Modi phai tongo hasteo. Phiya Tripureshwari ma, Tripureshwari kisa mondir kwtal udbodhon khaina thang tongo. Phiya a mondiro chini bubagrani mungwi no tabukbo puja khaijak tongo. Phiya tabukbo, tabuk khnamani bino invite khaijak Raj Poribar ni hwnwi. Amno twi khe nwng bom hai khe kok kwcharno muchungo hasteni lukurokno. Abo to kwtal kok ya do. Abo to actually kunu kwtal kok ya, chini Tripura haste o jephuru phano jekunu wngthung bubagra rokno bor to emni bubagra bo hamya. Abo gonotontro o to thik ase bubagra kwrwi mano. But chini bai chini kha o bubagra tongnai, bubagra hai, bubagra tha, bubagra rahega. Tei aswkni bagwi chini bai bubagra, chini bai Maharaj. Abo tini suru Tripura, Tripura suru mondiro simi ya. Thangnai chini airport o Maharaja Bir Bikram ni mangthong kaijak phuru bo kunu khobor manya. Chini bubagra song poribar bai. And abo kubui kok sana thang ang kai, it's totally like a kind of discrimination. Borok to naio, tamo kuphur, tamo kwchak, tamo podo, tamo BJP, tamo Congress bandi, borok to naio je Tripura ni history no bahai khe demolish khaiwi, o hao raja kwrwi, amoni proof khainai. But jesbandi itihas no kebo swlai manya, itihas no kebo ulta pulta bo khai manya. Amra Bangali bo jesman oro malik ni gosi tongdi, a malik jibono swngmaya. Borongo Rudra Pal ni bini buma, yakha bini nana song, instrument of accession, yakha merge and agreement khaiya. Abo Tripura ni bo ya, sara biswa no saimano, sabo agreement sign khai, sabo instrument of accession rwui, tini Government of India bai Tripura merge wngwi abo jotono si. To abono oro to chwng, abono chwng srai srai sao je Tripura o to kuno ngo kwrwi jeta Tiprasa rokno, Tiprasa rokni history no bahai khe swklwgwi sokomorwi khaiman abono chesta khaijagwi tongo. Abo suru 2025 ya, abo 19, jephuru si 1949, jephuru aphuru jimi twrwk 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 surungwi phaikha hai se. Abo chwng clear. Abo chwng thangkhe suru blame laimani amai simi phainai hai se. Ta kaisa nugwi tongkha, 2 year katwi katwi tongkha Tiprasa Accord. Phiya tabukbo mungsa khaiya. Amno twi, central government. Amno twi norokni khe bwskang to ADC chongbari ganai tongkha. Amno twi norok YTF rok kuno mungsa swk uansukma rok to tong. Si naidi, chwng Government of India bai Tripartite Agreement sign khaikha. Government of Tripura, Tipra Motha, tei Government of India. BJP government bai ya, Government of India bai. Phiya ba borok tamni bai delay khai tong ang saimaya bo. Chini daitto, chwng borok bai agreement kok sawi borok chwng abo sign khaikha. Phiya ba tini chini hasteni, chini Honorable Prime Minister phai tongo, most welcome. Ang koinai chini hasteni Prime Minister no bo, o Tripura haste o, chini o ha o, chini borok rok aswk khe bikhra khangra wngwi tongkha. Norok sao, Ek Bharat, Swachh Bharat, Viksit Bharat tongmani. Kubui kubui no o hani indigenous people Tiprasa rok Viksit o tora tong. Sabka Saath, Sabka Vikas o tora tong. Abo kisa cherwi nani nung tongo. Ang kha khaio, saimano poito do, saimano. Saiman tei siyang tongo. And Tiprasa Accord bo jaga kwchai tongo. Kwbangma borok tini CPM ni Jitendra Chaudhary wngthung, nini BJP ni wngthung, Congress ni Sudhir Rai Barman wngthung, borok swngwi tongo tini Tiprasa Accord tamoni bai kunu sainangliya. Ang swngnani muchungo borokno, Mister Leader of Opposition and Sudhir Rai Barman ji, अगर आप लोग इतने ही चाहते कि हमारा तिपरासा accord implement हो जाओ, आप लोग का दायित्व भी है, आप लोग का तिपरासा का अगर आप लोग प्यार है, आप प्लीज आपका सीपीएम की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से आप लोग असेंबली में उठाइए ये बात को। हम लोग तो उठा उठा के हम लोग फेड अप हो चुका है। अगर आप लोग इतना ही चाहते हैं कि हम लोग तिपरासा एक, आप लोग का देखते हैं, borokno bo ang koinai, norok bo kisa kok sadi hai si. Borok haino sawi simi tongo, abo wngya, abo kola pata. Chwng Government of India no chwng sign khaio. And oro BJP o kwbangma Congress ni Ashok Bhattacharya hai borok tongwi tongkha, ADC jephuru mana thangphuru, ADC dibo, rokto dibo, ADC dibo no hwnai rok tabuk Tripura o kwbangma Ashok Bhattacharya tongo, abo BJP ni bisingo no tongo, abo Tiprasa BJP jonojati ni bisingo no tongo, abo mani sini implement kwchai tongo. Chwng nangkha hwnkhe bwskango implement wngya hwnkha khe government bai kaklaijani ready tongo. Chwng chini borokno kok rwmani chwng naisingkha, 6 mas ni jaga 18 mas naisingkha, jorani bisingo chwng bebakno kwlai phainai, chini borokno kuno dino bubagra thokai glak, nangkhe bini totra se choi thangthung, aswk jorotwi gosio, aswk jorotwi chini borokno poito tongdi hinwi ang sanani muchungo hai se. Last swngbo, miya kaisa accident wng thangkha Hejamara o. Aro khwnakha Motha bai ba BJP walai hinwi aro khoroksa media bo khoroksa bujakha hinwi koktwma. Amno twi nwng bo hai kok kwcharna rwng as a kaisa Motha ni president wngwi. Belai no hambai, ang miya social media ni twi nukha, and chini takhuk Komol Tripura, chini swrangchakni kok thumnai, bono bujakha. Si jesphano bono phano Motha ni phano bukhana, BJP ni phano bukhana, tabuk Motha no phano siljak tong hana. Actually media ni kunu colour kwrwi, media media no si. Bo neutral no, bo jesni phano bo changnani bini daityo tongo. And abo Motha ni phano tongkha, BJP ni phano tongkha, bini kunu colour kwrwi. Chwng aborokno chwng totally kunu support khaiya. Bubagra bo khud bo nini bini bo statement rijak. Kwbangma borok naidi chini party no hamya khainani bagwi. Nini CPM ni phano bisingo phai chukili wngwi bui rohormano hai se. Komol Koloi no, Komol Tripura no kebo siniya kwrwi chini party ni borok rok motamuti sini. Aro CPM ni wngwi haino phutrung phutrung nosto khaina bagwi bo bunani bai chesta khaimano. So abono bo kisa chesta khainani wngthung. Ang koinai, ang belai khe dukho nangkha Komol no je buma nugwi chini takhuk Komol no. Ang khakai tongo tini chwng oro bono visit khaina hwnwi. Abono visit khaimani yagulo bui abo hwnna abo swngmano do. Kwbangma BJP ni thanglaikha. Kwbangma thanglaimani pore borok jotono Motha ni allegation rwkha. Ulo chwng bui bai abo bo hwnjaknai kiro je BJP ni phaimani yagulo borok last o phai. Chwng borok hai montri buya, MLA buya, minister buya, gari gwnang ba. Aswk kotor kotor khe VIP escort gwnang ya. Chwng kami amchai tongjajao. Horo chwng phaina muchungo phaimiya. But Komol bai ani relation kaham no, not as a media, as a politician ya. Tiprasa no chini relation tongo. Jemon norok bai chwng tongma hai. Chwng Tiprasa ni bai kok sao. Chwng Tiprasa no norok no chwng hamjakya khe chwng sakno hamjakma ba. Norok jesphano wng tong, media, nwng BJP ni da hamjak tong, nwng CPM da hamjak tong, Congress da, no matter, nongni kuno colour kwrwi. Norok wngkha kaham hamya, watwi ni jora, satung ni jora, chini borok ni lukuni kaham hamya thumnai se norok. So chwng nono highly respect khaio chini bisingtwi. And am hai tong hwnkhe justice wngna nangnai je borok amtwi khai tongnai.